Dai, così, su, bravo! Ehi! Amè Mi piace di più di qua Eh ma è meglio di qua Di qua non tocchi niente Di lì tocchi dentro o dietro Ti butta di qua Io l'ho fatta di qua Mi piace di più Ma va Molto meglio Vai indietro un pezzettino Non tocchi niente Arrivi qua Ma prendimi E vai di là Ma Cristoforo Ma se non ti fai io Prendimi perché ho paura Se no non ti dice un cazzo Pirla Lo sai come sono io Ho paura Ho paura Mia Sono giù qui nei gallunti Ma perché è una pista bella Non ti puoi mettere giù il piede Quello è il problema No ti puoi mettere giù il piede